Halo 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 halo, ya apa rek kabar rek, ya apa api ah. Oke, kita sekarang sudah di penghujung tahun 2023 ya guys. Ini kita sudah berada di base campnya Gang Sarjaya Audio yang bertepat di Undaan Turen Malang Selatan. Oke, kali ini kita akan sepil satu persatu dari apa saja yang dipakai oleh Gang Sarjaya Audio dari Undaan. Kita simak yuk. Let's go. Yup, benar sekali. Seperti yang terlihat bahwa Gang Sarjaya memakai box JLA sama yang di gabung tengah itu yaitu JBL 4 biji, yang di samping kanan kiri 8 biji box JLA. Sebenarnya itu box JLA berwajah F1 ya guys ya. Aduh, gak tahu ini tukang boxnya ini gimana. Dapat mangsi dari mana lu? Box JLA dikasih wajah F1 ini. Aduh. Oke, dan itu tadi untuk box subwoofernya ya guys. Ini untuk Landre-nya sendiri, Gangsar Audio memakai Tara 212 custom ya guys ya. Ini juga membingungkan loh guys. Tara 212 tapi berlogo DNB. Aduh, gimana lagi nih? Pusing saya. Dan untuk Tara 212-nya itu memakai 4 kanan kiri yaitu 8 box, dan yang tengah itu adalah mid low atau low. Dan untuk Landre-nya Tara 212-nya itu memakai speaker yang kapasitasnya itu masih di rata-rata ke bawah ya guys ya, tapi untuk suaranya wah cadas banget guys. Dan untuk Twitternya sudah memakai BNC yang neodymium. Oh iya, dan untuk subwoofernya yang JLA berwajah F1 itu, yang kanan kiri itu memakai speaker RDW dan juga Wisdom. Jadi untuk JLA nya itu campur ya guys, speakernya aduh ribet guys. Untuk speakernya campur, ada RDW dan juga Wisdom. Dan untuk box JBL nya yang tengah 4 biji 4 box itu memakai Wisdom, sudah memakai Wisdom, produknya Wisdom. Oke, dan pastinya untuk menghandle semua sistem dari RDW dan juga Wisdom ini pastinya dibutuhkan tenaga yang berkekuatan badak ya guys ya. Oke, kita simak apa sih yang dipakai menghandle speaker balap ini. Oke, dan untuk speakernya sendiri bukan speaker guys, untuk powernya sendiri Gang Sarjaya ini mempercayakan kepada power asli, ada yang TD 2.0 dan juga kelas GB. Tentunya dipadu dengan STX juga ada, STX Zeta Pro juga ada, dan untuk middle-nya dipercayakan kepada asli 4 channel. Oke, itu tadi untuk dapur pacunya dari Gang Sarjaya Audio untuk menghandle semua speaker balap ini guys, untuk kebutuhan organ di karnaval maupun battle-battlean ya guys. Oke, untuk suaranya mari kita perdengarkan lebih jelasnya lagi. Oke, kita simak ya guys ya. Yuk check this out. Oh iya, tunggu sebentar. Untuk yang mau calling atau membutuhkan jasa-jasanya dari Gang Sarjaya untuk battlean, untuk yasinan horeg, untuk tahlilan horeg, kalian bisa merapat ke Undaan Turen Malang Selatan di pabriknya Gang Sarjaya Audio yang bertempat di Undaan, yaitu Pak Lirnangan. Oke, jangan lupa komisi rek.
Oke, untuk suaranya dari Kang Sarjaya seluruhnya tadi dari sound balapnya, spek-spek balapnya kita simak berikut ini. Let's go. Mending turun ngeget no. Kamu tuh? Hah? Iya, jago aja kok. Kamu suara aja kok. Remixer ah? Iya. Wih, remixer anyar iki, Mas. Apa remixer judulnya remixer? Judulnya apa? Ki nyoba lagu anyar iki. Judulnya apa, Mas? Aduh, senyum-senyum malu kan. Iya. Remixer anyar sini kira. Ayo. Sing kate pesen iki, Dwi Project. Ya wi, Dwi Project wi. Yo apa yang Dwi lho? Woi. Woi, remixer iku lho. Tandi. Kita. Lucu kita. Oh, dulu WSB wani. SBB. Abong Bas. 69 no. Endi? Mata slow. Iya, Wi. Remixer cek bingung bolo. Paling orang di transport nih. Jangan lah kau seluruh mas nang kono. Ayo sir, Wah, iku lho ya. penonton ngenteni iku kok. Luas tak liput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samut junior. Ngono kan sering. Yo. Penonton kecewa. Bisa Samut junior. Pikirin sapa iki? Samut junior. Woi, labu trap mas. Sampai kari di oma kira kaya kira. Sampai ndi?
Banter Didi.